Señores, buenos días. Yo voy a dejar de hablar para que ustedes escuchen. ¿Ustedes escuchan los ronquidos? Miren, las ojeras que yo tengo es de esos ronquidos. O sea, mi querido hermano MacDiel, señores, no me deja dormir de los ronquidos. O sea, él está en la otra habitación de al lado. Y cuando él comienza a roncar, yo no puedo, yo no lo aguanto. Miren, escuchen. Paró. Señores, mis amores, buen día. No le voy a decir hello my friend hasta que no me levante. Ay, señores, yo tengo un sueño. Yo no me quiero levantar. Yo no me quiero levantar, señores, definitivamente, de verdad. Me quiero quedar acostada. Pero hay que levantarse. Hay que trabajar para producir los money. Ay, Dios mío. Hello my friends, mis amores. Ay, ya sí le puedo decir hello my friend, ¿verdad? Señores, son las 2:40 de la tarde. No les había vuelto a grabar más. Me puse a trabajar en la computadora, después me puse a fregar y ahora vamos a rututear. Como les dije, tengo que ir a buscar los resultados de mami. Voy a ver si compro la tela hoy de la cortina. Los otros días la vi, pero no la compré. Quiero ver si voy a Ikea y la tela está en Almacenes Unidos. Entonces, nada, creo que tengo que echar gasolina porque ya estoy en échale full. Y nada, señores, o sea, yo tengo un calor y su madre, o sea, y su mamacita, o sea, una cosa impresionante el calor que yo tengo. Estoy esperando que tú se refresque. Ay, porque de verdad que este calor está fuerte, señores, está bien fuerte, bien fuerte. Me hice este moñito porque tengo los cabellos sucios. Las dejo. Sí, las voy a dejar porque me dijeron. Madrid me dijo que tú hablas demasiado en los blogs. Entonces tienes que dejar de hablar tanto y mostrar. Y yo, ok. Entonces no les voy a hablar mucho, les voy a mostrar. Llegué a buscar los resultados de mami. Mírenla ya buscándolo. Chicas, ustedes saben que yo aquí esperando los resultados de mami. He estado pensando en que no he ido a chequearme la tiroides y tengo que ir, porque siento que es verdad que me veo más ancha del cuello. Entonces voy a coordinar para ver si esta semana no, el lunes o el martes voy y me hago eso. O sea, voy, me consulto, me hago todo lo que tenga que hacer. Me le voy a decir, mira, mándame a hacer todos los análisis posibles porque yo tengo, señores, un año que no me hago nada de análisis ni nada. Entonces quiero ver si hago eso. Voy a investigar cuándo ella consulta para ver si voy de lunes a martes y me hago ese proceso. Tengo 2 lugares donde ir. A la endocrinóloga para lo de la tiroides y tengo que ir a la gastro. Tengo esos dos médicos que ir antes de que se termine el año. Mis amores, se cambiaron los planes. Estaba hablando de algunas cosas con mami, que el mes de noviembre es un mes para mí un poquito fuerte. Ay, señor, ustedes como que no se ven bien ahí, ahora sí. Es un mes fuerte para mí porque el mes de noviembre yo tengo como 5 salidas. Tengo que reunirme con mi mejor amigo, tengo que reunirme con otro amigo mío, tengo 2 cumpleaños, o sea, van 4 salidas. No, tengo 3 cumpleaños, 5 salidas. Tengo 2 actividades más, son 7. O sea, yo tengo 7 compromisos en el mes de noviembre. Estoy full, señores. Estoy full para este mes. Esto parece diciembre ya. Llegó diciembre. Entonces estoy un poquito fuerte. Y oye, que hay una actividad que hoy mismo la cancelé porque dije que no podía ir. Que es una que se da, que es para todas las personas de recursos humanos, que es una fiesta de Navidad. Y dije que no iba. O sea que estoy
Y lo otro es, señores, se cambiaron los planes de rututear hoy. O sea, vamos a rututear, pero solamente vamos a ver la tela. No sé si la compre todavía porque tengo que hablar con mamá. Voy a llamarla a ver qué decido. Porque, señores, yo iba para Ikea, pero me llamó una persona que ella sabe que yo quería hacer ejercicio. Ustedes saben que yo compré las pesas y todo. Y me dijo de una persona para que yo la pruebe, para que me entrene al aire libre. Es un grupo, no solamente soy yo. Es un grupo que va a entrenar al aire libre. Y hoy yo voy a hacer esa prueba para ver si él me gusta, en el sentido de ver si me gusta todo lo que él hace, cómo lo hace. Y dependiendo de cómo de cómo evalúe todo, entonces tomo la decisión si voy a entrenar con él los lunes, miércoles y viernes. Entonces son las 3:51. Me voy a parar en Almacenes Unidos para ver nuevamente la tela y ver qué decido. Y luego después de ahí, entonces me voy a ir a cambiar a la casa para irme a entrenar con él y probarlo. A ver qué tal. Entonces... Ay, ella se está quejando, la pobre. Ay, espérense, que ustedes se ven mal. ¿Qué es lo que tú ibas a decir, mami? Ay, chica, que tengo un sueño, porque entonces me Cuidado, quedo cuidado. alérgico, miren, y estoy como los borrachos sin beber, refresco. Ven, para que te anime, vamos a subir escalerita, ven. ¿No te gustó el ascensor? Yo me monto en un avión, Que tú te montes en un avión. en un avión. Vinimos a ver la tela, a ver qué decidimos. Déjenme llamar a mamá. ¿Verdad que esa es mi pasión? Ay, Dios mío, miren los termos. Si me dejan aquí, me los llevo. Qué chulo tan. Vamos a ver. Ay, May, mira la cosa, Pero no cabe en la nevera. No caben, ¿verdad? Tienen que ser chiquitos. Vamos a lo que vinimos, mamá. Esto rebala. Mami, mira. Mira las flores, mira. Mírenla. Mírenla, mira. Mami, ¿qué es lo que tú quieres? Navidad. Mami, mira qué lindo su pueblito. Mami, mira las flores que yo te estaba diciendo. ¿Te gustan esas? Ay, sí, qué bella. Esas verdes, Ah, pero hay que comprar de esas. con amarillo, qué preciosa. Imagínate que esta es la ventana, Ajá. ¿verdad? Aquí poner esta, ¿verdad? De todo lado. Y aquí en el medio poner otro tipo de color. Sí, podría O sea, ser. no sé si me entendés. Ujú. De este color poner en los dos lados y aquí en el medio poner otro tipo de color en el cuarto. Ujú. ¿Qué tú dices? O hacerla uniforme o hacerlo así, te podría Yo quedar. quieres que tenga vida el cuarto, porque si el cuarto se va a pintar de blanco y poner solamente esta, como que no sé. ¿Qué tú dices? Ujú. ¿Qué tú dices? Miren, estamos buscando otra tela. Esta es otra que me gusta. Seguí buscando telas en Almacenes Unidos, pero la verdad no hubo ninguna que me gustara. Y oigan, chicas, que habían todas esas telas que estaban ahí, estaban en ofertas, tenían un 75% de descuento, pero ninguna me gustó, la verdad. Ay, qué bello está este jarrón, Dios mío. Ay, ¡Oh! sí, qué hermoso. ¡Qué Ese, ¿verdad? bello! Ese está precioso, señores. ¡Oh! Me encantó. Y ese también me encantó. Sí. Ese está bello. Ese está Eso precioso. está precioso. Vámonos, mamá, que tú tienes que irte Sí. a la... Precioso, hermoso. Ay, sí, me gusta mucho. Todo está precioso. Le voy a hablar alto, chicas, que hay música aquí. Vámonos, mami, vámonos. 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 Adiós. Cuidado bajando, mamá. Vamos a bajar. Yo lo voy a tener que llevar.
Mis amores, salí de Almacenes Unidos. Oigan esto. Después que yo tenía la tela perfecta, que yo dije, esa es la tela, fui con mami nuevamente como para ver, porque mamá me dijo que mirara algo del ancho antes de comprarla. Señores, me di cuenta que esa tela no es para habitaciones, que esa tela hasta es impermeable. Gracias a Dios que mamá y la muchacha que estaba ahí ayudándome me orientó. Entonces, nada, tuve que salir de ahí. No la compré la tela porque no la puedo comprar, o sea, no es de habitación. Estoy de camino para la casa para comerme algo, cambiarme e irme. Tengo casi el bumper de adelante del vehículo despegado. Tengo que ver cómo voy a resolver eso mañana, sí o sí. Porque, señores, yo tengo algo que yo no me gusta sentirme insegura con el vehículo, para nada. Señores, llegué a la casa, me cambié súper rápido. Y aquí voy. Agüita y la alfombra. Vamos a ver lo que vinimos. Primera rutina, bajamos. ¿En serio? La alfombra. ¿Cuál es lo próximo? Ay, Dios mío. Vamos ahí. Vamos. Tienes que toparte la punta de los pies. Eso. Sube. Esa rutina se trata de mientras más rápido tú bajas, más rápido tú subes. Porque es dominio, control del peso y agilidad. Si no controla tu peso, es un problema. Entonces el cuerpo comienza a fallar. Se agota. Señores, yo estoy molida. Yo estoy que no puedo ni con mi vida, pero voy a despedir este vlog. Señores, antes de irse, recuerde suscribirse, darle like y compartir. Activa la campana de notificaciones. Tiene 3 opciones, todas personalizadas y apagadas. Tiene que estar en todas para que te notifique en cada video que ella suba. Y recuerde que estamos aquí para darle una mejor experiencia con Tiempo con Nicole. pero me dio una promoción, mi amor. Mi vida. Entonces, nada, mis amores, voy a bañarme para acostarme. Estoy mala. Nada, mis amores, gracias de verdad por todo el apoyo. Estoy un poquito media desencantada y desanimada con el canal. Les voy a ser muy honesta. Porque siento que... Voy a hablar alto porque es que ellos están editando un video también y lo tienen altísimo. Cierren esa puerta ahí. Entonces, señores, yo, la verdad que... Ay, Dios mío, ustedes lo escuchan. Yo no me dejan concentrarme. Les decía que estoy desencantada. Estoy muy desanimada con el canal. Les voy a ser muy honesta. O sea, esto es una confesión, un desahogo que estoy haciendo ahora mismo. Estoy desencantada, desanimada con el canal porque los videos no están teniendo muchas vistas. No están teniendo muchas vistas, chicas. La verdad, estoy sumamente desencantada. Yo no sé si ustedes se han dado cuenta, pero yo no estoy subiendo casi videos y estoy subiendo poco video. De verdad, estoy súper desencantada. Lo digo en serio. O sea, yo no le voy a decir una cosa por otra. No estoy subiendo mucho video porque... después que tuve mala de la garganta y todo lo que pasó, he visto, yo sé que es un algoritmo de YouTube y bla, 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 bla. Pero la verdad, el ver que casi no se están viendo, o sea, no están viendo los videos, me desanima mucho.
A veces pienso en dejarlo, a veces pienso en seguir. A veces hay comentarios que ustedes, por ejemplo, en el último video me dijeron, ay, me encantan tus videos. Esos comentarios me motivan a seguir. Pero cuando veo las vistas, señores, se me apaga todo. Se me apaga todo. Entonces, nada. Pero como quiera, vamos a seguir. Vamos a seguir. Me voy a motivar. Me voy a automotivar yo misma. Nada, mis amores, las quiero muchísimo, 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 muchísimo. Vamos a ver si mañana vamos al canal y conseguimos la tela, la dichosa tela de la habitación. Las quiero, bye bye.